the name of our Lord, Savior Jesus Christ, I'd like to welcome you to our worship service this morning in the house of the Lord. O te whatalofa atu, pa ia lasi lasi, o tātou ekalesia. Mei se latou, o mawhai na tātou whaita po inga whatasi lenei feʻau. Mei se lava atu nu pele o Samoa wa poto, malole soifua maua, malole soifua manuia langi mama. God is good all the time. Lenei latou, teimi uma. Ya o le mea masani lava tātou ekalesia, tātou ofuafuai le alofa le ali'i. Let's turn to each other and say that Jesus loves you, and may the peace of the Lord be with you. Come on, let us worship God. Tapo inga le atua. Outou I tu ainga le nuu. I outou vatua le ali'i. I outou vatua le ali'i le viinga mal Malosi. Ia outou ifo atu le ali'i le malu matango fie. Ia outou ngatete I ona luma le lalolagi uma. Ascribe to the Lord, O families of peoples. Ascribe to the Lord glory and strength. Worship the Lord in the splendor of holiness. Tremble before him, all the earth. Say among the nations, the Lord reigns. Let us pray for the Holy Spirit. In communal praise, ways, ecstatic for the unconditional love that is rendered daily in our lives. God of everlasting life, we submit our beings to the guidance of thy Spirit, to
Take lead in our fragile lives so that we may become better stewards of your kingdom. In Jesus our Lord we pray. Wau fanga poto lenu, tau lai le viinga ma le faasau I lau fio. Le atua faavau le aungani, faatumu o mātou ipu lau faasoa falenganga, fai mala mepo susulu I o mātou ala. Ai faa maite ai le toi foi atu le tangata I lau fio. Ia fai ma pe senga maalia lenei tāpua inga, ia mawalunga ai pea o viinga, ai awala mai sa mātou manuia. O Iesu Keriso le ali whaolo o te talo atu ai. Amene, ma amene. O le viinga o le atua, pese o saunia le Afai pese.
Whatalofa tu malenganga o whaaloalo ni ta eo. O tu lai o no le asesinga ti a kono ni ta eo. O lo mawalunga pea le lofa malenga le o le tua tatu tamato ina. Mai se tina ngaluenga. O lo momoli mai alofa anga tatu e kalisia. Pa pea voli taitai ti a kono ia e mese voli presidente o nakitanga. O lo manuia fo ile au whenga luenga tofi le tua. O lo whaano no manu i te tonu tatu e kalisia. Pa pea ta mama tina matua. E mese voli taitai fono. O lo fatua. Malalo wa fono. Pa pea fo ia fionga ti a kono mora to tawainga. Nei aso le avos fa le nga fulu tala le o le afia ngai mtato. Ia alu male mana o le atua. Tala le o le asesinga ti a kono lita yao. Suafo Iesu Kristo. Amen. I give praise and glory to God because that was a very short visitation report. And if it's short like that, that means everybody is doing okay. Amen? So at this moment in time, those who are still ill and sick, resting at their homes and at the hospitals, let's keep them in prayer. Those who are still with heavy burdens and weary and weak, well, let's give that all to Jesus because Jesus said, "Come to me and I will give you rest." So we're going to go to God in prayer. Lea o lea taitai ale, sunga lea wau ia osa, e ale tātou tausanga. Te tu fatasi o tātou loto, se tātou sa ili le tua i le nei taeo. Se tātou wifom wha maua lalo i le tua i luma ia tātou tausanga. O le atua e paia, o le atua e mamalu, o le atua e siri ese lava ia. O le atua o lo mātou wola, o le atua o lo mātou malosi, a o lo mātou watua fo i lea e pito sili a o na lata mai a i mātou i teimi uma o le soifua mo lo mātou wola. Tau amata se upu e tau whaasino, sino ala ai lenei tae ao. Awa le Afai mai ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Awa whaalia pea e le vani manimo le mamana o na ao maana ngā luenga. Whapenara se tau au manga ma se whaamuanga o se upu lenei tae ao. Wai mātou te langona ai o le alofa whaamaoni o le atua. Au la mātou whisiri. Oi ea i mātou. Oi ea i mātou wa e manatu mai e. Whapei fo leo mātou loto, le atuai. Whawhitai te le loa lofa ma lo wanga lelei. Wai le whaingo fie la mātou whainga malolonga i le pōngi sā ua mou mali atu. Sā o mātou mo moe mata oto ai o mātou moenga. Sa tau whao ale mai ma le mangalo. Pe mātou te toi wheala mai. Ai whaatai o loa lofa le atua i lo wanga le lei e siri ese pea. Sa e toi au mai ale mana vaola o le ola fou. Sa e toi whawhanu a i mātou. Mātou toi mau ai le ola fou ma le malosi fou i le nei tai au. Lewa mātou lotu mai ai le maunga e paia, si o mātou tatala pui, se i ulu whale lau whanau whātua. Le nganga leo le mātou whaafitai le nei tae au le tua. Awa o le tae au ua au, o le tae au ua ula, o le tae au i lo walofa ma lo wanga le lei o lewa mātou whaafisanga i mo lo ainga lotu. Ai le ngata i lea o au na. Wa asi mai ma malo o Samoa wa mātou poto i tonu le nei manu. Ai le ngata i leo lo ainga lotu sa o atu ma o mai whai ngā malanga.
Ia lea ua mātou wheloai ai te tonu o lo malu malu tāpua. O mātou le wheloai la i le loi mata e malingi. Awa mātou wheloai lumonu ai le o tuonu. Nganga nā le mātou whaafitai e whaamua le mātou tau whanoma le mātou tau walaau i la ua fio. Wa malo pule, wa malo whaasaole tua i lo wanga le lei malo walofa. O le mori mawola leo lo wanga le lei e te leo tu au nua ina i mātou wa lau whanau. Le mori maua lau au auna ti a kono. Le lantou ngā luenga e whaatonu folau, whaatino. Le ngā luenga i le whaingo fia o le asi ina leo le mātou nu lotu. A leo wa mori mawina i le neita e ao le ngā luenga i le whaingo fia. Tala o le fia, tala o le oli. Ta mā o tina mātutu ai o lava ina ia mātou whanau. Wa mātou le whaitapua inga i le neita e ao. Ona o le Malosi wa si inga tā ma le Malosi wa le lava. A o loo iai lau wha malolonga. Tala i o le oli, tala i o le fia. Le toi wha sidia la sa mātou wha matalanga ma sa mātou upu. O leo wa nonga atu i luma o lau whata whaitaulanga le neita e ao. E si la fia mea uma i loto mo mātou mawhauwhau. Whaafitei tele le atua lo mātou tama. Mātou whaafitai le nei tai au. Le whaingo fie la mātou fuafuanga whai. Sa mātou tuu ama lafo i lau a fio. Aina wa mātou o mai ai le ngao o le mativa le ai o se mea. Mātou te whaalango ma lafo atu i a te oe. Langona ai le toa. Langona ai lo mātou langona ia mātou whaatino le ngā luenga lo mātou walawina. I le loto e whaamau a lalo le atua lo mātou tama. Ono mātou mawhai ai lo mea uma. Awane o mātou manatu so mātou poto, so mātou wiloa. Wa e alu ngata. Haina wa mātou lafo, mawhisili, mawhaalango, mawhaatua i ante oe. Mātou te langona i le nei tai au. Whaafitai tele le atua i lo wanga le lei. O le whainga malanga i mātou le amataina mai no le nei tau sanga se ia pā. Ia mai a le asu Samoa o mua le nei masina. Leli i. O afa le mātou whainga malanga. Ai le whaingo fia le mātou whainga malanga. Mai a Januari se ia pā ia mai le nei masina i lo na asu Samoa o mua. Tele mea sa whelava sa i ai le mātou sa valinga. O la au e whelava sa i le ala. O le omo le ala. O peau e langa vale fi soa ina ai le soifua mo lo mātou ola. Le atua lo mātou tama, mātou te whaafetai. Awa sa e leo, sa e pui, ma e malutia le soifua mo lo mātou ola. I ala ia e le whaingo fie. Le ala leo le mātou whaafetai le atua, wa le manu malo. O ala ia, na mātou ia lo iai le maatui ma le maangao o atua o ala mātua o whanua o le tāngutunutu o le ala. Le li e, si ua lango malu mea uma le mātou savalinga. Awa o lo whaatasi ma lo wanga le lei mai ai mātou. Mātou whaafitai. Manuia lo mātou nu lotu. Manuia le nei lau ele o lo mātou no nofo maau mawai. E au whata whaitau langa e fia o au na o lo latou tāla e lau feʻau ma lau ngā luenga. Whaafitai tele le atua tala fia tala o le oli le nei tai au. O lo whapena ona e vai lo tutusa lo mātou manuia. Mātou whaafitai le nei tai au no lo mātou wala ai mo mātou mātua whaaleanganga. Nisi o fuafuanga o lau e ka le sia. Ne atua lo mātou tama whaafitai. E wala ai no fuanga. Ai mātou te vāwala lata pea ia mātou tāro sanga e momoni atu i ate oe. Taulu le Faamoemoe o lau e ka le sia. Toi fo i mai mātou whelo ai fo i le viinga i lau a fio. Manuia lo lau a Faamoemoe. Ia lava le tau aputi ina o le ngā luenga ia. Tele ani a nganga e whaolaina. Tau tuaina lau feʻau ma lau ngā luenga. Whaafitai le tua iau whaamanuianga. Nei se mea te whaamativa ina ailo mātua wola e sa ili au auna i lau a fio. Lau whaamanianga i titono le ne e ka le sia le Etena Fou. Iana sa ilinga le tamao a inga. E si la fia le alama le mila lea le li ie.
Mātou te tāngi pēa I lau fio. Ai whaafetai o lo e foai mai pēa mea. Le ta mao ainga I le tino nei. Whaatino ai la mātou au nanga le atua lo mātou tamau. Au la mātou whaafetai lea. Te leo whaamativa ina o mātou ainga teitotas. Tu muale mātou tu ngā oa I. Oa wa e foai le tino. Ya e tau masua sua I le oa whaale anganga. Whai lea matai ala mo I mātou. Mātou whaafitai nisi fo o lau e kālesia sa o mātou vala. Whai malanga atu ma le fo I mai. Lea li e whaafitai sa e pui ma e malutia lo latou soifua ma le ola. Lewa mātou whenua. Ata I leo ta māma tina mātutua o lau e kālesia whaafitai lau whaamalolonga le atua lo mātou tama. Mātou talo e le nei tai au. Whaafitai o nolo wanga le lei lau au whai pese lea. Mātou taulanga e tuina atu, mātou taulanga whaapese. Mātou te saidi ai lau fio te whaafaingofia mea uma. Mao popo ai mea uma. Au whaipese o le mafutanga tina, mafutanga ta ma. Ngata I leo le tupulanga tala vau, ma lea o ngā susa. O ngā Samoa leli, whaafitai o le whaatupula ia pea. Leo mai ma le sangisangi fia mai o na ia mātou whanau. Fo ia le vi inga I lau fio. Wao lau lava fio na e whetalai. Tu maita maiti e o mai e atia. Lo mātua nganga mo lo mātua Faamoemoe le na. Malama ma soi fua le leina ia mātua whana. E taula I lau fio mea. Mātua whaafitai le atua I o mātua ainga o mātua vala ai Samoa I sifo ma Samoa I sae. Mātua watonu no mātua whiola e ai e lefa angaluina. E ui ale ali I le whaingo fie. Sa ilingo le paua, o le malosi, o le pule, le whewatau I mawhauwhaunga mamanatu, le sa ilingo le manuia. Ai whaafitai le atua. O lo whapenauna e lango maluina mea uma. Maua I latou le loto e ngā tastas. E whauwhau ai malo, e whauwhau ai nuu ma ainga. Ai avere latou Faamoemoe le ali I le whauwhau ina o lau feʻau ma lau ngā ruenga. E taula ai o mātou Faamoemoe. Whaafitai e leise tala o whaapopole vale nei mātou. Talianga tai la mātou whaalong. Una o le leo le alanga o le fia e vi ia I le nei tai au. Le tua lo mātou tama. E iai lo wanga le lei. Iai lau whaau unga iai mātou. Ai mātou te fia whaafitai o no au taulanga fōa I fua. Le taulanga na e saunia o lou lava alo pelo Iesu ke misu. Na maliwa o ye lungo le sa tauro. Na malingilo na toto ma sausawina. Ia mama ngalo ai o mātou wang sala. Lau tuspa ia malo wanganga pa ia le whaatonu tonu wala ia I mātou. Whaafitai le atua. Pangala valea. Pangala valea le atua lo mātou tama. Malo wanga le lei malo walofa. Ai mātou te le whaaleo mo mātou whaailoa. O le mātou I fonga I le nei tai au. O se I fonga e palapalai e le lea e pō ngā I lau si le whanga. O I mātou o tangata e fia tau la ua fio. Au le tu sa aile ma mātou tū, ma mātou wanga, o le mātou savali, tau te tala o mātou ngutu, pula o mātou mata. So se mea le I o lo mātou se ai. Tele teimi mātou te solo muli ai mo mātou whaavaivai. Tele teimi wa whaau ngase ai, ma ua mātou wha nenefu le mātou wa ai ma le malama I la ua fio o lo e alofa mai. Tele teimi wa wha tumutumu lima ma wha tae alunga le mātou au nanga. Au le mātou wola wa sa ili pea lo mātou poto, mo lo mātou iloa, mo lo mātou malosi. O na mātou tūlei ai leo lau a fio se tūri manu e pito sili au na pongisa. O mātou whao ai lo malu malau siri e se letua. O iyo lo popo e ai le tā ofio le tangata e tali tonu I ante oe. O na o mātou le wha maoni lo tātou wā wha whianga iai. Ta talo, wha mangalo mai mātou. Wha mangalo le mātou I fonga ma Samoa wa poto I le nei tai au. Le tua lo mātou ta maua e sila fia mea uma. O e o lo fai I mātou mo lātou fili, feita mai, le li
whaamangalo atu ia i latou. Awa o mātou nei loa se mea o mātou whaia. A oe foi o alo lofa mai. Ia whaapenao na tau i atu i lou lava anga lelei. Nea tuala mātou whaato e senga lea. Whaamangalo sa mātou au nanga wa mātou le whaamaoni lo mātou vala awina. E taimi lea li e wa si ia ile tai lo mātou wafa whenga iai mo mātou mātua whaleanganga. O ta mama tina mātutua o lau e kalesia. O lau au whai ngā luenga. Nea tua wa mātou le lole me o mātou ngatai. A o le vāo i mātou malau a fio. Le li e. O lo mātou whapena lava o na mātou si ile tai lo tātou wafa whenga iai. Whamangalo mai i mātou. Whamangalo mai la mātou i whi. Wana ui mangalo me uma. Mai o le sātau o le māta ngā. O le sātau na āmusia. Sa e tau wamoina le mamafa o mātou se mo mātou whale tonu. Sa sasa ma wheanu. Mo lātou whai. E i ua i le tuunga mau e taalingolingo i le mga nava o le ele. Ana e to e tu manu malo mai. Lea mātou te manu malo ai le nei soifuanga le tu mau. Tama, whamangalo mai la mātou i whonga i le nei tae. Mātou atu mora mātou anganga. Mātou te tau whono, mo mātou tau wala au. Liu alo mai a au whawhonga. Ia e whaamanuia mai le mātou tāpua inga nei. O i mātou o tangata e le atoa, ma le tonu, ma le sa. Whaau wina e lou lava mana. Whao ngā ina pero mātou vai mo le mātou le atoa. Whaamanuia le mātou tāpua inga. Mātou mātua mālolo. Lau au whai ngā luenga. Fionga i tia a kono. Samoa wa poto. Lau au whai ngā luenga wa mātou whai tāpua inga i tu tonu o le nei manu. Whapenao na e whaamanuia mai ai mātou ni tino. Siri le manuia whaaleanga. Whaamanuia yo mātou mātua whaaleanga. Lo iai la ua nisi o Faamoemoe. Aualo la ua Malosi. Ia utu pupuina mai pea lo la ua ola au auna mo lo la vala uina. Tupu ama tele ni anganga e whaolaina. Hatou te talo le nei tae au whaamanuia le nei lau le ele o lo mātou au maumanu nofo ai. Whaamanuia iau whata whai taulanga e fia. Ne alu o le tala le lei o le nei a sa. Tupu maola. Whaafai ngō fia o na whaofif na ngalo mo mātou loto. No fania fo iau au auna. Tele ani anganga e whaolaina. Tautua lau feʻau malau ngalu. Mātou te talo le nei tae au. Whamanuia na yo mātou ta māma na yo mātou tina. Lo whata o tolia i maota malawa. Whawhala efu ma le whala apulpurusia o le Malosi wa le atoa. Pa iatu pa ifo pa iane lau whamalo longa ia i nato. Mātou manatua na ya mātou whanau o ainga o mātua. Lo latou wola na ofo i natu. Lo latou wala awina i tono vaenga au o le malo. Mātou whalonga ina le vātau. Au le latou wola na ofo sa ili le filemu. Nea tua i le whaingo fie le latou ngaluenga ma le pito la au. O le latou wafu o lo whaasisina pea i lau ele ese. A o le toto a o lo tafe. Ma whaama i mau ono le latou walawina. Mātou wala au i la ua fio le li ia e pui ma e malutia. Whaamanuia ia i latou so se mea o lo ngā lulue ai. O le ea, o le lau i le ele, o le sami. Tai, au o ele atua lo mātou tama. Mana tua foi nisi o mātou whanau o lo iai latou ia o aonga mo le latou whaasau niuni atu lo latou walawina. Whaaloto teleina i latou. Maua lo latou Malosi. Whaalango, ma whaatua ia te oi. Whamanuia na ia mātou whanau o lo tonu, kolisi ma universiteo, high school, ma elementary. Whawhengai i lantou ma le poto, salalau e tau saili. Ia iai pea lau angaleleia i lantou. Whaapopoto, whaata ma mai na ia mātou whanau i lo lantou saili. Tau tua ainga, tau tua no. Aia whaasiri le tau tua ina o lau feʻau ma lau ngānue. Mātou te tālo le e whaamanuia le mātou e kālesio le Etena Fou. Whaamanuia e lau au whai pese. Taulanga wha pese. O e lo lātou whaatinoina le ngā ruenga le tāleni.
na e fua ina ia i latou whaao ngā ina pia au wā pia le tau tua ina o lau feʻau ma lau ngā luenga. Faamanuia i la la ese o lau e kālesia. Faamanuia i le lau lau a fono. Faamanuia i le whionga le taitai ti a kono le taitai fono. Mo lato au ainga o ti a kono le poutu toa o le ngā luenga. Ma nai a mātou whanau. Ia iai lo wanga le leile atua lo mātou tama. Faamanuia i a Samoa i sifo ma Samoa i sa. Latou sa i dinga malo. Faatonu tonu folau pia lo nganga pa ia iai latou. Tono le nei malo lo mātou whai malo ai. Ia whapenao na iai lo wanga le lei. Sa ili i lau fio. Le atua lo mātou tama. Faamanuia mai le mātou tāpua inga nei. Faamanuia i lau au auna. Faamanuia le mātou taitai. Se taimi a mātou te tala lau tusipa ia mātou whai tau ma le manino. Tau ma le mana malama. Ia la fo i se upu ala a fola ina. Tau ma tau ina airo mātou wola le atua. Mātou te sa ili ale ali ia i so se mea. Mātou te whamanatu ina lau tino ma lau toto. A mātou ta lia. Ia mātou ta lia ma le anganga o le whaafita ia vi ia i o ele atua lo mātou ta mau. Mātou te talo ia. Anga le lei mai le mātou ta pua inga mona fua whanga o le nei asu. Mātou te talo ia tu ina atu e whaia ia i lo fina ngalo. Ai le o mātou loto. Ono o Iesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola o mātou wole mavala au atu ai nei. Amene, ma amene. atu le nganga whaafitai, whaamalo, lau sunga leo au. A wale tigāina, tatu mawhitanga i le tausanga, mo lia talo i le atua. If you want to learn how to pray in detail and specific, get with Osa. He'll teach you how to pray. Thank you. Whamanui atu le atua I lau sunga la wao. Malfatua mnofu yalo awale. So I fua au nanga meisi tautua maningalwenga tonu tatu e karesia. Ole faitawina tuspaia. I tatala to tuspaia le whengainga fau. E vanga lia mātai o lona mataupu e sifulu matasi. O le a tātou whaitau whelafulafua iai mai le whaiupu. Lua sifulu. Whaangata I le whaipu tolu sifulu. Our scripture reading is taken from the Gospel of Matthew in the New Testament. We're going to read in chapter 11. Read responsively in our Samoan language from verse 20 to verse 30.
Matthew 11, verse 20. I want to read responsively to verse 30. If you're there, say amen. Faamoemoe le afionga paia o le tatou tua. Ona faasai atu ai lea o ia I aina fai ai le tele o ona vavenga. Awa latou te lei salamo. O lea o te whai atu ai ia te outou. E wheo lolo tūro masaitonu le aso whaamsino ia te outou. O lea foi o te whai atu ai ia te outou. E wheo lolo le nu o so tomo le aso whaamsino ia te o. O lea lava lo utamai. Awalo finangalo lava lea. Utuina mai mea uma ia te au I lo utama. Ia outou mai ia te au. Outou uma o e tigāina mamafa I avega. O au fo e malolo ai outou. Vai tau pea. All these things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father. No one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Faamoemoe mai le atua e ala tātou whalongolongo ma whaafongaina lana awhionga paia. Tu mau atu pea I ate ia lona lava vi inga. Nei asa uma se I o I le whaavavau lava. Amen. O nei tu la, o lea tu atu lea wanoa le mafutanga ta maa, senga ti a kono, a wale la tau mau, I le Faamoemoe le au Afai, ia ta maa umalo Auai tono tatou sauniga nei, ia tu la I mai, a wale le mau, o le au tamawhai, malo ufa alo lava. Whaftai le rofa malanga lei o le atua. Le fo wo o mai kampania tia kono te mam tau lea. Tia kono te mam tau lea tu rai. A uso tu rol pese lea tatua ngai mai lunga. O le taava le afi o le tala lelei, sautau ai ne. O le taava le afi o le tala lelei, sautau ai ne. O le taava le afi o le
lele, sautau ai nei. Sautau, sautau, sautau ai nei. Ele aluai se tamapai e, sautau ai nei. Ele aluai se tamapai, sautau ai nei. Ele aluai se tamapai, sautau ai nei. Sautau, sautau, sautau ai nei. Ai mātou te lei moni maua tu nei aso. Mua o na whawhauina la mātou whiangainga maleli. Ua mālepe lepe. Talu i mātou o ta mam ti akono. Te le leanga sala ma le whialo alu whai. Tano pese. O te tangilo tamae, ia te oi o lai, ia mangalo sei, ia lo fafua mai, o te fia sala, o te fia sala. Mātou mori maua to i loa i tusa ma lenei aso. O le matua o lenei aso. Whapea o lo ia te au le lii. O te le fefe. Se ase mea e whai e tangata i a te au. O le manatu outou. E le ua le Malosi o le atua. God's strength is undeniable. God's strength undeniable. O le a mātou mori maua tu lo le manga muamua. Whapea, au male ali, o ai e whaasanga tau mai. Salamo, se laus fulvalu, ai poe 5 tau leiva. Salamo se laus fulvalu, 5 tau leiva a maua whai tau. Na o wala watu i ali lo kukona, na tai mai leo i a tau. Ana mai atu i ali a te. Loia tau le lio, o te le fefe. Se asi le whai e te rata i a te ala. Loia tau le lio, whaatasi mai latou, so soani mai a te ala. Auai, o te watu tau i e le lio mai a te ala. O whatu tue le lio, e si lea i whaamamano i tangata. O le whatu tue le lio, e si lea i whaamamano i le lio. Salamo e lua tolu, alona whai poe wha. Salamo e lua tolu, alona whai poe wha, a maua whai tau. E ui lawa ina o savali le manu le atau le oti, o te le fefe lawa i se mea iana. A wā o e tate whatasi mau, o laula au na lo toto e faamafanafana ina ia. Filipi e wha, alona whai poe ono, fitu. Filipi e wha, hai poe ono fitu a maua whai tau. Aone ku pole o tau i se betas. Aia whai o atu o tau na o mea o lawa i le tua. I le tatalo, ma whatoma, a tua man whaatai. O manuia me o i mai le tua. O lo si lawa i mea uma na ati ai. E leo leo inai o tau o toa tua ma o toa ma o toa ni ai ke viso Iesu. Au male alii o ai se whasang tau mai. Lenei vai tau tele mea o tutupu le lalolagi. Talau taua, o mea tutupu to tonu a inga. Whawhita auli o le olanga. Ai whai mai le mau. Au male alii o ai se whasang tau mai. E leo whai mai tātou te o e osi se taua. Pe tau i masui. A o le autu
Tātou au maleri e mawhai o na fōia whawhitauli o lo whiangai mō oe lenei lalolagi. Le whātua i le li, tātou te maua le Malosi, e mawhai o na tātou te ena whawhitauli o lo whiangai mai tātou. Whamai Filipi e whā o lo whaipoe ono. Aua tātou te popole a ia whailo tau manao i le li. I le tatalo, ma le whātonga, ma le whāwhitai. O le mea lea a lai o na tātou iai whono tatalo, ana pongu. O le mea fwoi lea tātou te umai e ap sa uma, ave le whāwhitai i le li. Tatalo i le li. O se vāinga lea e lau ai o mawhitianga, whawhitauli, mea lo e mawhatia ai lo ainga. E le nao tatalo. Tau fwoi o na whaile tātou ngā luenga. Auai whono talo, auai sauniga ia sa uma. Whātuatua, o le mea sili lea o na tāua, winga o le whātuatua, e maua le e peru es fulmatas, alona whai upo e mua, whāpea, a o le whātuatua. O le whālangolango o le me Faamoemoe ai, o le mautinoa lea o me le vaia. O le mea foi lea au ngani atuai, le au whaingaluenga au mai au tau whanau le au ngā sā, ma le au tātou. Ai sea, o ie a fua mai lo latou whātuatua. O ie a mata ilo latou whātuatua, wa atu tupu whawhitauli. O lo mausa li lo latou whātuatua. Tātou whātuatua i le li, Malosi leo tātou whinau ma fō ia o tātou mawhitianga i le reolanga. Au ma le li. O ai se whasang tau mai. Suafa Iesu. Amen. Wha umatu mātou moli mau. Le pese. Finau, le taua lenei, le taua Kalesia, a mesia kampani taitasi, a e ola kampani e tamam, tiakono, taulilea, soifua ono Kristo. Amen. Mai tasia se pati mo tato maftanga tama. Mason siatia kono. Good job, guys. Give all praise and honor and glory back to God. Pete said that God's strength is undeniable. God also has a trait that is undeniable, and that is his peace, strength, inner strength and peace within the soul. That's what we're going to be talking about this morning. Ile feʻau lea sa tātou feʻau ina. Tātou te whaalongo ai ni tali se lua. Ile wala au leo Iesu.
Muamua. E iai nu e tolu ele ma mau mai ka laia. Ko asini pe te saia, ia makapu na umi. Nuia sa latou moli mauina ma vaaia va venga o Iesu. O ana Malologa, o ana failonga paia, peita iane. O latou tali atu ile te ena o le faola. O latou te lei salamo. See, these cities, Chorazin, Bethsaida, and Capernaum, they witnessed Jesus' miracles. They witnessed his healings, his signs, and demonstrating divine power. And yet, they refuse to repent. They refuse to change. So Jesus begins with a warning. Spiritual indifference has consequences. Na amata Iesu ise lapatainga. E iai i unga o le amaniaina o le atua. Sa tele avanoa ko asini ma pete saia. Ai le isu i o latou loto. The cities of Chorazin and Bethsaida had every opportunity, every reason to turn towards Jesus, yet they remain unchanged. Choose to remain living the same lifestyle, their old ways. See, this reminds us that exposure to truth is not the same as transformation by truth. Hearing is not the same as surrendering. You can hear the word of God and be exposed to it and not change. So if this is the case, transformation will not take place. Ele aise suinga Moni, transformation, I lo malo o langa pe a tatou le salamo. See, repentance is not optional. Repentance is essential. Imatua manuia lava le repentance. See, repentance often starts with an honest recognition that we're not self-sufficient. We need God in our lives. Repentance is also a first step to humility. This is all in the passage we read. In fact, repentance doesn't just require humility, it produces humility. So what I'm saying is these three cities did not have humility in their hearts. Why? Because they didn't know anything about repentance. They seen miracles, they heard the teaching of Jesus' word, but they didn't change. Ole lotu maulalo, ele o se mea tatou te whaia le Malosi o le tatou tamuwhainga. Ai o se mea te tupu mai pe a tatou Moni. Ia I tatou lava. When we are honest, really honest about ourselves. O le nā Moni masane ona, tatala ele faitotoa le suinga. Auai e faititie ai le te ma faatele ina ai le manao o le awa o ina ngofie. Increase the wanting to learn, to be taught. See, when a person truly repents, they begin to recognize they need, or the need for God.
When a person repent, when you and I repent, we begin to let go of pride and egotistic stubbornness. See, when we begin to repent, we submit ourselves to God's truth in Jesus Christ. That's why repentance is so important in our transformation in life, from our old ways to our new way in life in Jesus Christ. This is where real change is, people. It begins through repentance. See, if you don't surrender to Jesus with all of your heart, mind, and soul, fitala Iesu, oi ta lofa ya te oi. Oi ta lofa ya te outou ko sini. Oi ta lofa ya te outou pe te saita. Oi ta lofa. In English is woe to you, Chorazin. Woe to you, Bethsaida. Alona winga. Ole a o mai le fa salanga. Ma le fa noa noanga loloto. Pe ale salamo. Ole a o mai le fa misiononga le atua. Pe ale salamo. Le winga ngā le wha sai atu le li I nuia. E mawhai o na wha tusa lia o ia upu oi tā lofa I se whai longa o le tali atu I le alofa tu noa o le atua. E mawhai foi o na wha tusa oi tā lofa ma ia upu e wha pea. Ua e a ngai atu I le mala, pe a e tu mau I le nā ala. E lei wha sala ina nei a ai, ona o le le I loa. Ai ona le le tali atu I le mea sa latou I loa manino. Sa latou va ai va venga. Wha longo I au onga Iesu. They had front row seat access to the Messiah. Ai lei salamo. Olono winga. Elena o le angsala le mafua anga. Ai o le te ena o le upu Moni. E ala ya Iesu Keriso. Na wha tusa ai Iesu a ai e peo ko sini ma pete saita I Sotoma. E le ngata o lana manatu I le tele o anga sala o nisi. Ai o I latou na wa ai ana ngalwenga. Ma wha longo I ana afionga ai le tali atu. O I latou ia e sili atu lo latou tali atu I luma o le atua. E mawhai o na wha matala ina wha penei. O le wha misinonga ia o onga Iesu e wha lango I le tali atu le wha alinga, le malamalama po le truth. O le tele o le malamalama e te maua. O le tele fo I lea o lo o tiu te tau ave. See, the more you're into God's word and you understand and you repent, the more responsibility you have in your life as a Christian. O le te ena o le nā malamalama e wha tele ina e le mātu ia o le tali atu. Ai e iai fo I se tu tāua e te tātou te ona manatua. E leo tautala Iesu nei mea e na o te whaamasino ina o isi. Ai o se lapata inga e wala au mai ai I le salamo. O lona winga. Awale le amane ia ina le mea o whaali atu I Iesu ia te oi mau. Ole ngata I lea. Pe a whea pe atu o I latou ia e whea ngai ma le whaamisinonga sili atu. E Moni lea I le whaavai o le upo le atua. Ai mawhai o na fōlinga mai o loo whaasino atu isi tangata. I le tele o teimi
e le liu mai Iesu lenei lapataʻiga i le tagata loo faalongo. Faalongo mai le loto ma le agaga. O le fesili moni la. O le a lau ma lau mea e fai i le malamlama o tātou maua. What are we doing with the truth we receive? Are we not accepting it? Are we neglecting it? Are we actually putting it into our lives, into our actions and our behavior? What are you doing with the truth revealed in Jesus Christ in your life? In Jesus' prayer, if you look at the passage, verse 25 to 27, he teaches us that knowledge of God is a gift given to the humble, not to those who think they know it all. The knowledge of God is given to those who are humble. And those who are humble, they repent. Not to those who know it all. Na vivi'i Iesu i le tama, ona ua fa'alia le upu moni i e loto maulalo. Ai nā tia mai i e whamaualulunga. Ma o ina o mai ai le wala au sili o na mafanafana. Whetalai Iesu o mai ia te au. O tō uma o e tigāina ma avega mamafa. Ona o avatu lea ia te outou le malologa. Ia outou amo ina lau amo. Ma faa o mai ia te au. Awa o au e anga malu. Maloto maulalo. Ona outou mau ai lea o lotou le malologa mo outou anganga. The peace for your soul, for your spirit. O mai ia te au. E le whapea le ali. Whasao mua o tau. Whasao mua lo a mio. E le whapea fo Iesu. Ia anga waa mua. Sauloa. Come as you are. O mai loa ia te au. And I'll give you rest. O e tigāina ma avega mamafa. E au fia ai ma maftianga manino. Peo le tingā ma le popolenga. Ai whapea foi ma avega lo la lafi tonu le loto. Ma le anganga. E peo le angsala. E peo le ma le tamu fai e faamelia isi. Ai fetalai Iesu o te avatua le malolonga. E le o se malolonga pupu. Ai o se malolonga lo loto mo le anganga. Not physical rest or sleep, but real peace within the soul. Because that's where the war starts. It starts within. Fetalai Iesu. Ia outou amo ina lau amo. Take my yoke. A lot of us don't understand the definition of that word yoke. But let me give you a little bit of exegetical work. The word yoke in Greek is zugos. Zugos. Jesus said, take my yoke. In the Greek, it means zugos, Z-U-G-O-S, which is a wooden beam across the neck of the drafted animals, allowing them to pull together. Y'all get it? O fatasi. O le amo o se mea whaingaluenga le ngaluenga. Ai o le amo Iesu e esi. O lona winga o ia wala au mai tātou te ngālo lue whātasi maia. E le toi tau aveina na o tātou avenga. A wā o lau amo e whaingo fie.
Malau avega e mama. E le olona winga e le aini whaingata e tele. Ai usuia le mamafa. I le mama. Ona oai. Iesu Keriso. Fetalai fo Iesu. Faaoa mai ia te au. Learn from me. Awa e anga malu. Maloto maulalo. O le loto Iesu e anga malu. O le loto Iesu e loto maulalo. E alofa. E le sawa, le faasala. Ai anga lei matalia ina. So se isi. These characteristics of Jesus is what we should learn, implemented in our hearts and our behavior. Ai manatua. Whaingata lava I whaalia ma whaatino ina leo le maulalo. Ai sea. Awa le teimi tonu le na e faoso se ina ai le tia polo ta ua. Ai feta lai Iesu. Awa le popoli. O mai ia te au. Mauai outou le malologa mo outou agaga. It's imperative for us to accept the peace of Jesus in our hearts, because that's where the war starts. That's where the devil comes into to tempt us in our hearts, mind, and our soul. So yes, Jesus says, come to him so we can gain peace implemented in our soul. O le sili taua mo oimau. Wa a venga o lo e tau aveina. E te tau ona tuuina atu ya Iesu. O lo tu mau pele valau. Sau ya te au. Mau ina e mata ile malologa Moni. So as we come together, gathered around the communion table, we come exactly as Jesus invites us. Tired, spiritually tired, mentally tired, weary, carrying heavy burdens that we don't want to share with others, holding both faith and struggle in the same hands. Communion is not a reward for having it all together. It is an invitation for the weary, for the brokenhearted, for those who repent. Au tātou mai luma le lauai paia I lenei tula. Tātou mai pei lava ona vala au mai Iesu. O I latou lo maftia I avega ua lelava. O lo tau aveina avega e le faingofia ona faamatalaina. Ma o lo tātou uina faatasi le faatutua ma o tātou tau I vinga. O le talisuanga le alii e le o se taui mo lo latou ua atoatoa. Ai o se vala au mo I tātou o e tigāina I le ola angasala I le aso, ma le aso. O le pese, o le asaunia la Afai pese.
Se o tātou te talo. Ua mātou iai I ruma lau. Te lau ai pa ia. Malanganga whaafitai lea tua tama. Mātou amana ia loanga lei malo alofa muti vale. Whaafitai le mea alofa o le whaalutanga. Fua I fua mai ala I lo alopele o Iesu Keriso. Whaafitai malona tino. Tau I lunga le sa tauro matanga mo I mātou. Whaafitai malona toto na sasaa mo le whaamangalonga o a mātou ang sala. Au mātou sauni Auai lenei sauniga pa ia o le whamantunga. Mātou te manatua al taulanga na whaia mo I mātou. Leo mātou mai ilo mātou lava a mautonu. Ai o le loto mau lalo ma le salamo. Whaafitai lo alofa ma lo Moni. Ma le whengainga fau o whaavaina. E ala ia Iesu Keriso. Ona lo lava swafa. Amen. O lenei a reto ma le ipu waina. Whamanatu mai ai e whenua I Iesu. Ia te oe maau. Tātou manaonga whaleanganga ma whaale tino. A meise ai le whamanatu mai o lona alofa tu noa. E le maua I ngaluenga. Ai o se mea alofa fo ina fua mai. E ala I lona maliu. Ma lona toitu. O lea a tātou talia ina nei whailonga pa ia. Tui lalo mea o lo tātou tau aveina. Le ono le Moni. Ai ono le I fuafuina e tau aveina na o oe. Ia tātou ave le amo e Keriso. O le ala o le whatuatua. O le tuuina atu. Ma le alofa tu noa. Ma le nei teimi. Ie maua ai I le ngata le manatua. A o le malologa. Mai le alii. A lei ta auina le areto ma le waina whatusa lea. I le tino toto pa ia o le tātou liu Iesu. E mua lava o le tātou whaafitai le atua. O le whaafitai mo le areto. Lea o le a saunia le avionga te a kono ia ainga whai me soo. Ia so ai ma le whaafitai ma le waina. Lea o le taita ia le fionga te a kono ia tui auto loa vasa. Tātou ifo ma le tatalo le atua.
Son. Ya Iesu Kiriso, no matoli fa'au muli, toi tu, no matou masala. Lord, we come before you at this time of worship. We ask that you cleanse our hearts and our minds before we receive the body of Christ. Forgive us of our sins, and we thank you, first and foremost, for this opportunity to cleanse our bodies and our hearts, Lord, to be forgiven. We ask that you bless those who are partaking in this Holy Communion. And we continue to pray that you live through us each and every day, Heavenly Father. In the name of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior, I pray. Sila fia lelei le ali Iesu Kiriso. O le awhea ngai I lona au so'o ma le ngolwenga whaingatā. O le tā lai atu I lona alofa I no uma. Sila fia lelei le ali pa u ngo fie I lona au so'o I le angsala vaivainga o le ola whaleanganga. Lea na latou mafuta, muli mulia, tau mafutanga, na si itia le areto, I o latou luma, ma whapea atu. O lo tino lenei o tofi masui o outou, I outou whai lenei mea mawhamatunga I a te au. Ina wo umana latou ai. Whape atu. O le ipu lenei o le whea ngainga fōlea I lo toto. Ia outou whai lenei mea mawhamatunga I a te au. I aso uma tau te whiunu ai. O aso uma tau te ai lenei a reto ma whiunu lenei ipu. Tau te whailo atu ai le maliu o le li. Se ia toi a whio mai o ia. Ti a kono, tu lai whamole. Ta awina le areto, ta ofisi o tatou talia whaatasi.
Talia leali le samanu aona oitato Avai ilona puapuanga haufetalai uafai lenei moe Peletalia mafia ya oe ile alofa mai Iesu osau ua oufa nau nau ua fia Petalito nu oe pe avai ionali manatutu I fao mamanatua lemeana mafuai aua olea uafai lenei moe Peletalia mafia ya oe ile alofa mai Iesu osau ua oufa nau nau ua fia avea moe Fetalai Iesu, o lo tino lenei o tofi masui outou. I outou whaire nei mea ma whamatunga I a te au. Tau mafa iai ma le nganga whaafitai. Suatu. Tau auina le waina, tau fia se o tātou talia wha. Tasi.
ya te oe, ya te oe. Eloali, e tonu ai, e tonu ai. Le whamanatu, ya te oe, ya te oe. Maloalo, fatele mai, malofa mai. Lo tino lava, na aumai, na aumai. Esui ai, I matonei, I matonei. E tongi ola, ia olai, ia olai. O esa ngā masese, ngā masese. E whamanatu, whamanatu, ia te oe. Mawhamanu, mawhawhetai, whawhetai. Mataulo maliu, e olai, e olai. Se ia e toi, a fio mai, toi a fio mai. Le toto Iesu, le asa whamaninga ina lunga sa taro, aisha, ina ia whamangalo ina o tāng sala, whamama ina o tāng sala, ma le ang sala o le lalolagi atoa. Talia ina ma le nganga whaafitai. Loving and gracious God, merciful Heavenly Father, we are filled with thanksgiving. You deserve to be praised and glorified, for this is the ultimate gift that we have received, because we are naturally sinners. But Jesus, you said, you are the way, the life, and the truth. No one cannot get to the Father except through you. Lord, thank you. Thank you for the gift of salvation. Thank you for freeing us from our sinful ways. It is through your blood and your body that made it possible for us to be free from our sins and have salvation. We thank you, God. We pray that whatever it's left over on this table, forgive those who will be partaking it, be responsible for it.
We pray all this in your name, Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Tātou toi vivi atu I le pese o saunia le Afai pese.
talo mo foai. Tele o whamunuianga o e whamunuia ina o mātou tangata. Leo o mātou toi ofo ina. Se whamunuina taulanga lai titi me whatau waa. Leo o mātou ole atu I lau whio leli ie. Whapa ia ina lenei se leni, lenei taulanga, lenei fuai. Whamunuia na sauniga. Na lalafu ina lenei fuai. Wha ngā tatau mo lau feʻau, ma lau ngaluenga I le swafu Iesu. Amene. Ia e talitonu le faamoemoe lenei taeao leo ua lalafo tia o tautianga. O leo foi ua siri ofe le tautai. Walo tātou waa sa sii I tai. O le tūlai lai le avatele mar whaaloalo e whai eiro leo vai e whai mafonga tau mori o le laulau. Fio le fionga I le taitai fono. Ia e ui aina tātou le whatasi. Ia no lo fata o tolia per fala efu ma fala pursia I mauta malawa ono le malosi le ato toa fai lalo leo vai e fai mafonga tau mori pai o le tato e kale sia le nei taeao o le nganga le whaafitai le nei taeao no leo tato o whanga poto le kale sia leo malo tia lo tato mauta nei lo vai a pesulu tino lo yai lau fai ngā luenga o ta māma tina mātutua o lava tupulanga talavou tātou ai ngā siasi mai ia fo iei le vi inga ma le whaafitai ma le whaamanu I le tua ma ua whaavano ala fai ona tātou fai tāpu ai ngā e titono o lona malu tāpua a o tūla I le ava ma le whaaloalo tūlanga o le Faamoemoe le nei Iesu ia I lau sunga I le chaplain sunga I le fai feʻau ua malo sa ili, ua malo ta pena. E le whai ngā luenga le waa lea sa si, mai le whai ngō fie fo. Wa sa e sa ili le vao, sa e sa ili le sami. Ana e taula I le atua le Faamoemoe le nei taeao. Io le upu fola ina. Io mātou fo ia ma le malia o mātou loto. O mātou fo I ma le maona ma le malie. Ona o le lelei ma le mātango fio le upu fola ma le faamalosi le nei taeao. Le mātou titalo, faamanuia le atua I lau sunga I le li fai feʻau. Lau sunga le li foma ma le falitua ma le no faalo. Taulu le Faamoemoe le feʻau ma le ngā luenga. Le alava se vala awina. Ya le walava ta pena lo sa awa le Faamoemoe ma le faalanga mai le kalesia. Maua lo malosi. Ya utu pupuina mai le langi. Ya wale faafenga I le feʻau ma le ngā luenga. Faamalo faafetai. Tātou e kalesia, ia malo le taupati. Leo tātou o mai le lona lima o masina o le nei tausanga le tātou whai ngā malanga. Tonu le Faamoemoe le whai ngofie. Ai tātou whaafetai I le atua malona anga le lei. Ia wā o ia lena taitai mai loutou soifua ma seo tātou wola. A le wa tātou iai le Samoa mua o le nei masina lona lima o le nei tausanga. Ia nonga la I o le whaafetai le atua. Tātou whatatia I le whatawhaitaulanga o le tangata soifua. Ai tātou whae e le whatawhaitaulanga I le atua. Ia tātou te manuia. Feʻau mga ruenga le nei Iesu. Ia lo whangia I le atua le Faamoemoe. O nisi o fuafuanga ma nisi o folanga. Ia leo le a whonga I nātu e le. Whailau tusi. Ia ma le pai o le kalesia. Whionga tia kono. Wana o le whaololo ma au atu lawa le tātou laulau a whono. Ua le tua iai se taimi, le asasa lea, le asasa na ia tātou tina. Sila foi outou. Awa ni o tātou whaatamala. O tina, o le pae, o le auli I mea o manu minumi te tono a inga. A le aina tina, ele mawhaina pae, maa le tātou te sabavali ai. Ba maa fola le tola o lo ofu. Whionga ti a kono, a lo whangia na i o tātou tina. Na i o tātou taito a lua, na i o tātou tina mātua ia. Se whaise whainga vave.
Awane o tātou tu la fwa. E talo ato i le nganga ma le whaamaua lalo i le fionga i le. Whailau tusi o te akono ma le taitai ma le baenga o te akono. Tātou whai se whainga vave Faamoemoe. Auai le o tātou tina ia. Ne o tātou whaatamala i la sao tina. Ai o atu i la sao tama. Oh my good boy. Se mea o le Afai e tina ia i tātou. Te akono, alofangia le mātou whaalolo ma au. Se taimi tātou whono tātou taritele noa. Ia se tātou whaia se aleanga. Ia wana e tātou tina mo tātou Faamoemoe i olo. Taritele noa atu i le lava tele ma le whaalolo. Ia manuia Samoa mo na fofuanga. Samoa tātou, Samoa poto le tātou tapua inga le nefiafi. Ia manuia Faamoemoenga. Se taimi ato e taliu le outou. Toi fo i meo lo outou no pia iai. Ia whaalao e le atua. Ia anga lenei. Ia la uma tātou teu ia. Au malolo ane whaftai. Angar whaftai e laulau. E ona sau noa te whono, sui te whono, ia wale. Pai wino tātou sauniga e maise rupu whaalele nei tai au. Le to tele Iesu whamtalanga. Tula iatu ono tātou lafolafonga e maise foi o fuafuanga nei vai tau. Le so le tau singa ngā ruenga, whenga e mo tātou mātua e ale le alofa. Tama malolo toni na tala lima se lau tala. Folauga Tupuola lua se lau tala. Sungule o pio pa ulu toru se lau tala. E te fono po tima mai ono se lau tala. O amle to talato e lua se lau tala. Ia auto lua vasa e lua se lau tala. Te oli sue ono se lau tala. Moni ua tongiola se lau tala. Galaxy Tango se lau lima se fulu tala. Tai au po Ripley, lua se lau tāla, Pitsolia se lau lua se fulu tāla. Vaiava Rose Fimaono, lua se lau tāla. Daina Lutu Fimaono, lua se lau tāla. Wharelelofa Fimaono se lau tāla. Tise Whaangu se lau tāla. Ai Lau Junior to Whaiono se lau lima se fulu tāla. Victoria to Whaiono se lau lima se fulu tāla. Janela Sia Opo, Sani Sia Opo se lau tāla. Naomi Fanga lua se lau tāla. Iwa Tau Oe Fa se fulu tāla. Tinaya Malua Papa le malu toru se fulu tāla. Gustav Sofia Urkes te lua se lau tāla. Nolan Eliapo, Maluani Eliapo se lau tāla. Ole a whainga o tātou whoa i awale. Va whenga iei mo tātou mātua ngā luenga e lima afe se fulu tāla, lima afe se fulu tāla whaftai. Lea ngā lelei mo tangata ese o tātou mafuta e ale na auna. O le tātou sene o le nei tai au. Sunga le wao toni nau tala se lau tāla, Folauga Tupuola lima se fulu tāla, Pio Pau Ulu se fulu fitu tāla. Auai tātou sene se lau tōru se fulu tāla, te tei whono. Tu iau tu lua vasa e whaa se fulu tāla, Moni ua, tongiola lua se fulu tāla. Ainga whai mea soo, tu whai ono se lau tāla. Lua tasi tu tele lua se fulu tasi tāla, Galaxy Tango lua se fulu tāla, Pitsolia lua se fulu tāla. Maiava Fimaono, lima se fulu tāla, Wharelofa Fimaono, lua se fulu tāla. Lili Alvanu, lima tāla, Malani lua vasa e lima tāla. Manatua Leli, lua vasa e lima tāla. Moe Fiaseu, lua se fulu tāla. Sabrina Pulu, mat whanau, tolu se fulu tāla.
Whātupunuu mo le peai tu whaiono 50 tālā. Ai lau tuna tu whaiono 20 tālā. Tu Fisoo tu whaiono 20 tālā. Victoria tu whaiono 30 tālā. Jasmine Folauga 10 tālā. Anderson Laiafa 10 tālā. Janela Siaopo PPU 10 tālā. Sani Siaopo 10 tālā. Naomi Fanga 20 tālā. Iwa Tauoa 20 tālā. Lupe Fanga 5 tālā. Aisia Fanga 5 tālā. Kein Fanga 5 tālā. Aiane Tiumalu Tasir tālā. Epsaloma Tiumalu 50 tālā. Laloifi Tiumalu 50 tālā. Whaafitai Tinai Amalua Papa Le Malu se lau tālā. Gustav Sofia Orkes te 50 tālā. Lenei Eliapo 20 tālā. Charlene Tuele Motu se 5 tālā. Sau o le alofa le eno 20 tālā. O le tātou sene o le aso lenei tasi le afe lua se lau ma le whā tālā. Tasi le afe lua se ma le whā tālā. To ia fo le lau nisi o nei o tātou ta mā o tātou mafuta, pe iai lenei tāiao, ka launa pātamo tātou mafuta, Faamoemoe le 50 tālā, mo le alofa o tātou mātua whaaleanganga whaafitai tele. Whaafitai ranga le lei, o na mauare o la whainga o tātou alofa lenei tāiao, 5 afe, 10 tālā. O le whaasaonga o le alofa o tina i amalua papa le malu o tolu se lau tālā whaafitai tele. Tātou taulanga. Sunga le, toi tai whono po ti mamae se lau tālā, o amni tau talato 50 tālā. Kelek singa tango 50 tālā. Tai a opo Ripley 50 tālā. Pitsolia se lau tālā. Ai lau junior tu whaiono 50 tālā. O le tina i amalua papa le malu 5 se lau tālā whaafitai tele. O le tātou au leo leo, le aso lenei 10 tālā. Ma o le tātou taulanga mo lenei aso valu se lau 50 tālā. Taulanga mo lenei aso. Ia, o le nganga o le whaafitai le lau. Whai au masui o le tātou ngā luenga. Tātou ele nganga whaafitai ma le whaamalo le tātou e kālesia. Ngona lava le tele o fuafuanga e whengai maainga nei wa ai tau, ia ai lava le anga le lei, ele ngata le whawhenga ei mo tātou mātua le ngaluenga, whaafitai tele le anga alofa mo le tangata ese o tātou mafuta. Maisi o le sene ale nei e kālesia, whaafitai tele, whai ngā taulanga, whaafitai. O le forfolanga mo nei vai tau o le taulanga tele ia ua ori ori mai umbala sa o manai o lesia sa ia fataunu o lor taulanga tele fainga taulanga le kalesia tele tautua na tatu kalesia salo le sa lumba le a fa fonga e tatu ngaluenga lau foai awale fainga taulanga mole kalesia tele nei tau sanga. Ana tua le taulanga le whao atu Samoa i awanga luenga whai ale. Tātu e kālesia mō ngā ruenga i tonu le lau mua. O le taulanga la o le Afai lo atu lau maau ma lau minumusia i lau lima whaai. I le a sāuru manai. Loa e fo se tātou tu sanga. Po se au whainga o se tātou whainga taulanga o le aofo mo le tua maranga ruenga ni tau sanga. O le tātou fono le kālesia o le asāru mana, le asāma sani, tautua nā le tātou e kālesia, tātou fono lea e whaisi tā ua o nā le ofo watu e whai ngā taulanga. Whai ngā mea le tātou pūlenga, ia le a whai mai nei le asāru whai ngā taulanga, na winga i maro tia le tātou e kālesia, i maise o tātou pūlenga o le a whai mai, ia ua le whai ngā mea leo le asāru tonu te e mai le asāru manai, o leisi asā, ia o le tātou whai ngā mea le nā, e kālesia ie Faamoemoe la tātou mafuta ia uar whai ngā taulanga o le kālesia tālo tuai tātou ngaruenga o le astona i nei e ma e fuafuanga e o ai avanoa
Talo atu ti a kono, mafutanga tina, ia maise, loa tātou ngaluenga e fia fais tātou ngaluenga la stona nei, Malaysia stonai, tātou tā penal tātou whanua, ia wā ia Faamoemoe o lenei masina, wā re whai ngā mea tātou e kāre sia tele. Ia nisi nā Folauga, ia nā ua atu leo tu te whono, nā mia ta mā, whaamuli mai ta mā mti a kono, ia wā fo i se tala noa le titi, fuafanga le sao ti nā pe on whailoa mai e teitai ori. Ti a kono ia man mafutanga, ia le nganga whaafitai pea, le anga le lei ma lo tori mafoai, whaafitai o tātu ainga o tātu mafuta le nei tai au, ma e foi o tātu po i mai rungo o penga te whailangi, ia maisi o tātu mātua, to sea i eranga le lei o le atua, tātu toi whailoai, manuia telele, nei aso, manuia fuafuanga o le nei vai tau, au malolo atu malava tele whaafitai. Ia, mole atule, nganga whaafitai, lau sunga wao. Wale Folauga, tiu te tau ave. Those who don't understand why the layman Lupo is up here speaking, I'll say it in English. He's just saying that to thank each and every one of you for your generosity and your monetary gift given today, not only for the alofa, for Tama and Tina, but also for just helping out with church bills. And may God bless you abundantly and to prosper you with more blessings each day. Momona whaafitai le ainga vasenga ti akono ma le ainga wale teu teuina le falsa mātango fie ma whaalele ati aile le tātou tāpo inga le nei tai au toi whaafitai atu le vasenga ti akono mo tau ngaluenga le whaingo fie I la outou asisinga le asa ma le asa. Blessings upon you. My brother outou, I know I butchered your name earlier. Sorry, it was just them Swafa Makais are hard to pronounce. Just call you Junior. But have a blessed week. May the Lord be with you. And every time you guys are dealing with uncertain circumstances in life, Jesus said, come to him and he'll give you rest. Tato ifo male tatalo le atua. Ia ilunga ia I mātou ma lau whanau ma le lalolagi atua. Le alofa tūnoa oi le atua le tamā. Le alofa sirisili ese o Iesu Keriso lo mātou li'i ma le whaola. Ma le mafutanga le motu sia ma le nganga pa ia. Nei aso uma se ia o I le whaavavau lava. Amen.